Amun saja, nika akon parkir di bawah pura. Berpikir ya, nih, amat pura gedéné misi parkir basement di gedén. Kita kena. Kéwala wénten sebetné tiang nini ngayah. Mareka tiang nini begitu lincah. Matakon ke bapak-bapak di belakang. "Bapak, dija nika wénten toilet?" "Nika, Dék, di pojok, Dék." Tiang jalan tiang ke toilet. Mara buka, yéh, adi toilet cowok, adi begantung di tembok kloset. Boya nyongkok, tidak. Boya nengkleng, kecrat-kecrit nih gema mai laku nentah ya. Aduh. Mani-mani jén tulisan toilet wanita, toilet pria. Maksud yang ngencah mara yang nepuin. Toilet wanita yang matangkep ban apa adané tuh? Korden barak. Gila kata dia ya tuturan. Bekas dini ngayah, ini sajan maan jodoh dini nah. Alih-alihan jodoh nih dini kan. Dija né truna-truna telah né. Mriki, mriki, guys. Nampakan, nampakan. Ujan mriki. Ini ada Pak kameramen, ada Bayu. Pak, ini tiang sorot, Pak. Pak, Bang, tumbén jani tiang nyingakin anak muani buka beling. Kenyem manis pipiné sujénan, ngaé luluh atin tiangé jani. Aduh, Bapak né makacamata. Masaut naé, Pak. Nggih. Nah, inggih, gitu. Kamu cantik juga, loh. Wih, kamu cantik juga, loh. Pak, saking diki, Pak. Nggih. Ampun madué rabi, Pak. Ngelah cucu dua. Oh, ngelah cucu dua. Di jumah ngelah, Pak, cucu dini sing, Pak. Sing jomblo dini, Pak. Jomblo. Oh. Aduh. Bang, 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 menggendingan bapaknya, Bang, menggendingan. Nggih, nggih, terus. Sangkaning ras, béh. Sing bapakné grogi, kamerané né grogi. Ya, silakan. Ulang, ulang, ulang. Sangkaning rasa tresna kaliwat tekéning beli. Kejep dogén beli aja tekéning déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing mrasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Beli dija né. Masaut naé, Pak. Dini lo. Dini lo dija, Pak. Riki sampun. Udah riki sampun. Beli ngudiang né. Beli. Nah, enggak. Benar, naé masaut, Pak. Ja rayu monto kan Bapak banyak nganyang kan. Mental tiang enduk. Mental tiang enduk, bé. Mara ada kurené mentalné enduk, sing ada kurené ja bang nyak masih. Bas nyak. Bas nyak. Asli. Da selingkuh, nah, da nyén nakal, nah. Kéto pabesan tiang tekéning beli. Ada tepuk tangan dulu. Ayo, gedé, Bapak Ibu ngejar tuh. Belum mikrofon kamera. Nah, yang tuh udah bakal nantang. Pamekasné jani, wénten di tiang ngiring Kahyangan Dalem, ngiring Ida Hyang Betari, Ida Mapuspata Sudra Pakulun, Nini Durga Gori. Ada masih niki réncang Idané. Wastané Kalika Maya. Pih, kanti kali jani sing teduk boloné. Kasar. tangkil, jamuné sing teka, bang ja makan nomor satu to. Rai, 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 Hei, biasa-biasa kéto. Melah bungut lo, eh. Bungut, bungut, dini ada sing orang bungut di jajan, né nangis kawan-kawan ngraos. Eh, melah bibir kilo, melah. Iya, sing tadi kawan-kawan kéto, liu nak alit wangi, Rai. Wah, ada kilo, apa kéto? Oh, jangan apa sih? Mana dia pesuangnya, Rai? Tukang kendak apa? Ija koné pesuang, Beli? Ija. Di tengah, koné di tengah. Ah, di tengah, ada kan tukang kendang, eh. Oh, di tengah. Eh, yang di tengah pesuang apa nih tanggung jawab? Bani koné tanggung jawab, Beli. Oh, bani koné lah. Nah, begitu jadi di tengah ke pesuang.